No qab nyob zoo rau sawv daws dua thiab, ntawm no kuv Seem Yaj coj tau ib zaj yeeb yam kiab Kaus Lim coj los support rau peb sawv daws tau saib mus ua ke. Ua leej niam tau muab tus ntxhais tso nrog tus tswv nuj nqi nyob puag thaum me me txog ntua thaum tus ntxhais hais tias hluas nkauj. Tab sis ua ntej yuav mus saib kuv thov koj nias ib like ib share ua dej siab rau kuv thiab nawb. Zaj yeeb yam kiab no tau pib li no. Nyob rau Kaus Lim qab teb hauv lub nroog Incheon tau muaj ob kwv tij uas yog los pas nkawd tau rau tsib cov nuj nqi uas cov neeg sawv daws tuaj qiv ntawm nkawd mus. Tus tij laug muaj lub npe hu tias Dus Xos, ho tus kwv muaj lub npe hu tias Tshee Npes. Tus tij laug yog ib tug neeg nyaum heev, yog leej twg tsis them ces yuav tsum mag xwb. Ho nyob li ntawd tus kwv yog ib tug neeg uas tsis tshua paub hauj lwm thiab tseem muaj dej siab rau cov neeg txom nyem thiab. Hnub no nkawd tau mus ntsib tus neeg uas tau tuaj txais nkawd li nyiaj thiab tuaj nrog nws tus me nyuam. Thaum uas tus leej niam pom nkawd li no, tus leej niam thiaj li tau maj nroos khiav rov qab, tab sis mas tus tij laug kuj tau los rau tau lawm thiab, thiab tseem tau muab daim ntawv txais nyiaj thauj los thiab hais tias koj tsis tau them nyiaj rau kuv ob lub hlis lawm, koj yuav tsum tau them rau kuv tam sim no. Leej niam thiaj tau teb rov qab hais tias nyob rau tam sim no txhua txhua yam mus tsis tau zoo li, ntshe kuv yuav muab tsis tau rau neb. Tab sis tus tij laug yeej tsis quav ntsej li, nws tau zog hais thiab hais ua rau tej neeg tom tej sib tw ntsia zom zaws tuaj. Nws tus me nyuam thiaj tau khiav mus de Dus Xos sab tes, tab sis mas Dus Xos tsis quav ntsej vim nws yog me nyuam yaus xwb. Dus Xos tau thov nws cov ntaub ntawv vim ntshai tias tsam nrhiav tsis tau nws ntxiv. Leej niam tau teb rau Dus Xos hais tias kuv yeej tsis muab dab tsi rau neb li, ua rau Dus Xos chim heev thiaj tau muab tus me nyuam txhom coj kiag mus lawm. Ho nyob li ntawd Tshee Npes ces tau mus muab tus leej niam no txhom cia. Dus Xos thiaj tau hais rau tus leej niam no hais tias yog xav tau koj tus me nyuam rov qab ces nqa nyiaj tuaj rau kuv ua ntej 4 moos tsaus ntuj, kuv mam li saib koj tus me nyuam kom zoo. Tus me ntxhais no nws muaj lub npe hu tias Xeem Is, nws ntshai Dus Xos thiab Tshee Npes heev vim tsis paub hais tias nkawd yog leej twg ho tuaj txhom nws los li no. Dus Xos thiaj tau muab tus me nyuam roj hmab ntawm taub hau tsheb pov rau Xeem Is thiab hais rau Xeem Is hais tias ib pliag koj niam nqa nyiaj tuaj rau kuv ces koj yeej tau rov qab los lawm, koj pheej yuav quaj ua dab tsi? Tshee Npes thiaj tau nug rau Dus Xos hais tias yog li yog nws niam tsis tuaj ne wb yuav ua li cas? Dus Xos thiaj tau teb hais tias leej niam yeej tuaj yeem ua txhua yam txhawm rau tus me nyuam, ib pliag nws yuav tsum tuaj xwb. Ho nyob li ntawd leej niam ces thiaj tau los thov nyiaj ntawm tus thawj coj qub hais tias nws tus me nyuam raug ntes mus lawm, thov kom thawj coj pab, tab sis txawm nws yuav thov npaum li cas los tus thawj coj no yeej tsis kam pab kiag li. Tau ob peb sij tom qab Dus Xos thiab Tshee Npes lawv thiaj tau tuaj rau sij hawm tuaj nyob rau qhov chaw lawv sib teem cia, tab sis mas yeej tsis pom tus leej niam tuaj li. Ho nyob li ntawd leej niam ces tau hu mus thov nyiaj ntawm txhua leej txhua tus, tab sis yeej tsis muaj ib tug kam li. Nyob rau tam sim no nws tsis paub hais tias nws yuav mus nrhiav nyiaj lawm qhov twg, ua rau nws tag txoj kev cia siab heev li. Nyob rau lub sij hawm tam sim no Dus Xos rov qab tau hu rau tus leej niam no thiab hais rau nws hais tias yog koj tseem tsis nqa nyiaj tuaj rau kuv tag kis sawv ntxov thiab koj tus me nyuam yuav tsum raug mus nyob tim tsev me nyuam ntsuag xwb. Tab sis thaum tus leej niam qhib kiag qhov rooj tawm los ua rau nws poob siab heev vim tub ceev xwm twb tuaj nyob ntawm qhov rooj tos nws lawm, vim nkawd ob niam tub tau tuaj ntawm lub teb chaws Suav tuaj thiab nkawd tuaj yam tsis raug kev raug cai thiaj li raug ntes li no. Ho nyob li ntawd Dus Xos nkawd tau coj Xeem Is rau tim nkawd tsev nyob thiab tau coj Xeem Is mus pw rau hauv Dus Xos qhov chaw pw. Tshee Npes thiaj li tau hais rau Dus Xos hais tias wb coj me nyuam yaus los li no nws yog ib qho txhaum txoj kev txoj cai na. Dus Xos tau teb rov qab hais tias wb tsis tau nyiag nws los na, qhov wb coj nws los no vim txhawm rau qhov kom nws niam tsis txhob khiav wb xwb na. Tshee Npes tau hais ntxiv tias yog li yog nws niam qhia rau tub ceev xwm ne wb ho yuav ua li cas? Dus Xos thiaj tau hais tias nkawd nyiag tuaj rau hauv lub teb chaws no xwb, yog nkawd tseem mus qhia rau tub ceev xwm thiab ces nkawd yeej yuav raug ntes tam sim ntawd xwb. Nyob rau lub sij hawm pw Xeem Is tau quaj ib leeg vim nco nws niam heev. Nyob rau hnub tom qab lawv thiaj tau mus ntsib Xeem Is niam, tab sis vim tsheb coob heev ua rau tsheb nres, Xeem Is thiaj tau maj nroos nqis saum tsheb thiab khiav kiag tam sim ntawd. Nkawd thiaj tau nqis tsheb thiab nqis mus caum Xeem Is. Xeem Is tau mus nkaum nyob rau hauv cov qab ntoo, ho nyob li ntawm nkawd ces tau sib faib mus nrhiav. Tshee Npes los ncaj kawg li, tab sis vim nws tsis ntsia rau hauv no thiaj ua rau tsis pom Xeem Is, tom qab ntawd thiaj tau dhau mus lawm thiaj ua rau nkawd nrhiav tsis tau. Tshee Npes tau hais rau Dus Xos hais tias wb tso nkawd mus puas zoo thiab. Dus Xos thiaj tau hais rau Tshee Npes hais tias koj yuav vwm los, nkawd cov nyiaj twb tsis tau them rau wb li, yuav tsum muaj hlwb me ntsis. Ho nyob li ntawd Xeem Is tau los rau tom tsev thiab nws tau pom hais tias tub ceev xwm tab tom nrhiav nws. Xeem Is thiaj tau khiav nkaum tam sim ntawd ua rau tub ceev xwm nrhiav tsis pom thiab tub ceev xwm thiaj li tau khiav rov qab mus lawm. Nyob rau lub sij hawm no Xeem Is tshaib plab heev, nws thiaj li tau los tshaj mov noj. Tsis muaj mov li nws thiaj tau qhib txeem txias thiab pom ib pob mov thiab ib qho mis nyob rau hauv, ua rau nws thiaj tau noj pob mov ntawd thiab los zaum quaj ib leeg vim tias nws txhawj thiab nco nws niam heev. Nyob rau hnub tom qab Dus Xos thiaj tau tuaj rau tim qhov chaw saib xyuas cov neeg nkag nroog. Tub ceev xwm tau hais rau Dus Xos hais tias tus koj nrhiav ntawd nws tau hais kom kuv hu rau koj, nws muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham thiab hnub no nws yuav raug xa rov qab mus rau teb chaws Suav. Dus Xos thiaj tau nug hais tias yog li tus me nyuam ploj mus rau qhov twg lawm. Tub ceev xwm tau teb tias yeej tseem nrhiav tsis tau pom li. Nyob rau lub sij hawm no nkawd ob leeg tau zaum sib tham thiab leej niam tau hais rau Dus Xos hais tias kom Dus Xos pab coj tus me ntxhais mus nrog nws nyob. Ib ntus Xeem Is tus hlob mam li tuaj tos Xeem Is mus nrog tus hlob nyob, ho hais txog li ntawm cov nuj nqi tag nrho kuv tus hlob mam ua tus them rau koj. Dus Xos tsis yeem vim Dus Xos ntshai hais tias yog tias tsis muaj neeg tuaj tos tus me ntxhais no mus, Dus Xos yuav tau yog tus tu tus me ntxhais no kom loj hlob. Leej niam thiaj tau teb hais tias kuv tus hlob nws yuav tsum tuaj xwb xwb. Txog thaum kawg Dus Xos kuj tau lees thiab leej niam thiaj tau muab nkawd daim duab rau Dus Xos khaws cia thiab kom hais rau Xeem Is hais tias nws yuav mus hauj lwm nyob rau txawv teb chaws ntshe ntev thiaj yuav tau rov qab los. Vim tsis xav kom leej niam txhawj xeeb, Dus Xos thiaj tau teb hais tias ua li ntawd tau kawg. Ho nyob li ntawm Xeem Is ces tau so khaub nab khaub seev rau hauv ib lub hnab loj loj thiab tau tuaj mus nrhiav nws niam. Tom qab ntawd Dus Xos thiaj tau tuaj nrhiav Xeem Is txog ntua rau ntawm Xeem Is nkawd tsev, tab sis tsis ntsib Xeem Is thiab vim Xeem Is tau tawm mus lawm, tsuas yog pom ib sab khau thiab ib kab ntawv sau tseg hais tias kuv tawm mus nrhiav kuv niam lawm. Ho nyob li ntawm Xeem Is tau taug kev tuaj rau hauv plawv nroog thiab tsis paub hais tias yuav mus qhov twg ntxiv, tsuas yog paub hais tias yuav mus lawm tom ntej. Nws nrhiav nws niam txog ntua rau thaum tsaus ntuj, tab sis nyob rau lub sij hawm no Xeem Is tau taug kev los dhau ntawm cov neeg qauj cawv. Lawv pom Xeem Is thiab tau muab qhob noom los ntxias hais tias me ntxhais koj yuav mus qhov twg. Xeem Is ntshai heev thiab tab tom yuav khiav, tab sis tus neeg qauj cawv no tau muab Xeem Is txhom cia, tab sis Dus Xos tau pab ncav sij hawm thiab ua rau lawv ntshai thiab khiav mus tag. Xeem Is tau hais rau Dus Xos hais tias pab nrhiav kuv niam rau kuv thiab. Dus Xos tau teb rau Xeem Is hais tias koj niam rov qab mus rau teb chaws Suav lawm thiab yog koj ib tug neeg zoo tej zaum koj niam yuav rov qab tuaj nrhiav koj thiab. Thaum Xeem Is hnov li no ua rau Xeem Is tu siab heev, nws tsis ntseeg li hais tias nws niam yuav muab nws tso tseg li no. ho rov du xaus hlub tus me nyuam ntxhais no heev, tab sis mas ua li cas tsis tau li, tsuas yog hais rau tus me nyuam ntxhais no hais tias tsis ntev xwb koj tus hlob yuav tuaj tos koj mus nrog nws nyob lawm. Koj tsuas yog nrog kuv nyob peb hnub xwb. Thaum Xeem Ib tau hnov li no thiab ua rau Xeem Ib zoo siab zog tuaj. Los rau hnub tom qab ua rau nkawd pom tau hais tias Xeem Ib yog tus me nyuam nquag heev. Xeem Ib tau muab nkawd tej ris tsho coj mus ntxhua lom ziab thiab tau so tsev yam huv si. Thaum nkawd rov qab los txog tsev ua rau nkawd xav tsis txog li hais tias ib tug me nyuam loj no xwb tuaj yeem ua hauj lwm zoo li ib tug neeg laus. Nyob rau thaum no Xeem Ib thiaj tau mus nqa dej los rau Du Xaus haus thiab nug hais tias kuv niam puas yuav tau tuaj tos kuv. Du Xaus tau teb hais tias yog koj rau siab mus kawm ntawv thiab mloog mloog kuv lus koj niam yuav tsum tuaj xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Xeem Ib tus hlob tau hu tuaj thiab hais rau Du Xaus hais tias kuv yuav tuaj tos Xeem Ib nyob rau lub lim tiam no. Ho hais txog li cov nuj nqis kuv mam li them rau koj thaum kuv tuaj txog, ua rau Du Xaus zoo siab heev. Tom qab ntawd nkawd thiaj tau coj Xeem Ib mus yuav khaub ncaws. Lub sij hawm nyob saum tsheb Xeem Ib thiaj tau qhib siab thiab nrog nkawd tham yam ntsej muag luag ntxhi. Nyob rau lub sij hawm no lawv sawv daws tau sib tham yam muaj txoj kev sov siab kawg nkaus. Thaum tuaj txog lawv thiaj tau mus xaiv khaub ncaws rau Xeem Ib uas yog tib co khaub ncaws zoo zoo nkauj xwb, tab sis thaum saib pom tus nqi ua rau Du Xaus pauv siab tam sim ntawd thiab tau coj Xeem Ib mus xaiv cov khaub ncaws pheej pheej yig xwb, ua rau Xeem Ib tsis txaus siab vim tsis yog cov Xeem Ib xav tau. Nyob rau lub sij hawm no Tsheej Npe tau pom ib ce khaub ncaws zoo nkauj heev li, tab sis muaj ib tug niam tais tau tsawv ua ntej lawm. Nkawd ob leeg tau sib rub sib rub txog thaum kawg tus niam tais no kuj tau mus lawm thiab, tab sis Tsheej Npe yeej tsis yeem swb kiag li. Thaum lub sij hawm tus niam tais no tsis nco qab, Tsheej Npe thiaj tau mus nyiag lub tsho no los thiab nyiag yam tus niam tais no yeej tsis paub kiag li, ua rau Du Xaus nkawd ob leeg thiaj tau luag Tsheej Npe. Tom qab ntawd thiaj tau coj Xeem Ib los noj ice cream thiab nug Xeem Ib hais tias koj puas xav ua dab tsi ntxiv lawm. Xeem Ib thiaj tau muab ib daim duab tawm los thiab hais tias tam sim no lawv tab tom qhib concert, kuv xav mus saib. Du Xaus tau xav ntev loo thiab thiaj tau teb hais tias ua li. Nkawd thiaj tau coj Xeem Ib tuaj mus saib, tab sis vim cov yuaj kiv heev thiaj tau coj Xeem Ib tuaj mus sawv nyob puag tom qab saib xwb, tab sis ua rau Xeem Ib zoo siab heev li. Thaum los saib tag Xeem Ib kuj tseem xav tau lawv ib daim roj hmab kas xav thiab. Nyob rau thaum no Du Xaus thiaj tau mus yuav rau Xeem Ib, ua rau Xeem Ib zoo siab heev thiaj tau hais rau Xeem Ib tus hlob Du Xaus no hais tias ua tsaug hlob qhov koj yeej kuv siab los tas li. Thaum uas lawv rov qab los txog tsev thiaj tau yuav ib lub cake los ua kev zoo siab rau Xeem Ib vim tias tag kis sawv ntxov xwb Xeem Ib tus hlob yuav tuaj tos Xeem Ib mus lawm. Tab sis ho ua rau Xeem Ib tsis zoo siab li vim Xeem Ib tsis xav mus qhov twg ntxiv. Los rau hnub tom qab Du Xaus thiaj tau coj Xeem Ib tuaj rau ntawm qhov chaw nce tsheb vim hais tias Xeem Ib tus hlob yuav tuaj tos Xeem Ib ntawm no. Nyob rau lub sij hawm nkawd nyob tos Xeem Ib tus hlob, Du Xaus thiaj tau mus yuav ib lub thev tso nkauj thiab muab rau Xeem Ib txhawm kom Xeem Ib tau mloog cov nkauj uas Xeem Ib nyiam. Nyob rau lub sij hawm no Xeem Ib tus hlob tau tuaj txog lawm, tab sis Xeem Ib ho ntshai Xeem Ib tus hlob vim tias Xeem Ib cim tsis tau Xeem Ib tus hlob lawm. Du Xaus thiaj tau hais rau Xeem Ib hais tias koj kav tsij mus nrog koj tus hlob nyob, kuv ntseeg lawm tias koj niam yuav tsum tuaj nrhiav koj xwb. Yog tias koj xav hu tuaj rau kuv, koj hu tuaj rau kuv thaum twg los tau, kuv mam li txais koj txhua lub sij hawm. Xeem Ib thiaj tau teb tias yog li ua li los tau. Nyob rau thaum no Xeem Ib tus hlob thiaj tau coj Xeem Ib mus lawm. Du Xaus xav xav nkawd thiab ho lub siab yeej tsis xav pub kom Xeem Ib mus li. Tom qab ntawd Du Xaus thiaj tau hu rau Xeem Ib thiab hu rau Xeem Ib txhua txhua hnub, tab sis mas yeej hu tsis tau li. Du Xaus thiaj xav lawm tias yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim rau Xeem Ib lawm xwb. Du Xaus thiaj tau hu rau Xeem Ib tus hlob, tab sis kuj hu tsis tau Xeem Ib tus hlob li thiab. Du Xaus thiaj tau siv tus lej xov tooj coj los mus tshawb nrhiav nyob rau hauv internet txog thaum kawg thiaj paub hais tias nkawd nyob rau qhov twg lawm. Du Xaus rov qab mus txog ntua tim Xeem Ib tus hlob lub tsev thiab nyob tos ntev loo thiaj ua rau tau ntsib Xeem Ib tus hlob. Du Xaus thiaj tau nug hais tias Xeem Ib mus rau qhov twg lawm, ua li cas tsis pom Xeem Ib hu rov qab rau kuv li. Thaum xub nws kuj tsis kam qhia, tab sis Du Xaus tau ua nyaum heev txog thaum kawg thiaj ua rau tus hlob no tau qhia hais tias twb muab Xeem Ib muag rau lwm tus neeg lawm. Ua rau Du Xaus chim heev thiaj tau muab tus hlob no ntaus ib nrig ntxiv. Ho nyob li ntawd Xeem Ib ces tau tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub chaw haus cawv tsaus ntuj. Nws ua hauj lwm zoo li ib tug neeg laus, nws yuav tsum tau ua hauj lwm txhua txhua yam nyob rau hauv lub khw no thiab tseem raug tus thawj coj cem txhua txhua hnub thiab. Xeem Ib tau hu rau nws niam ntau zaus thiab vam hais tias nws niam yuav rov qab tuaj coj nws mus tsev. Xeem Ib tuaj ua hauj lwm li no txhua txhua hnub, tab sis nyob rau hnub no tau muaj ib tug neeg qaug cawv thiab muab lub fwj txawb mus tsoo phab ntsa ua rau tawg raug Xeem Ib sab plhu loj heev. Tab sis lawv kuj tsis coj Xeem Ib mus rau tim tsev kho mob, lawv tsuas yog muab tshuaj pleev me ntsis xwb. Du Xaus tseem pw pw ua cas muaj ib tsab xov tooj hu tuaj tau txais nkaus, ua cas ho yog Xeem Ib thiab hais rau Du Xaus hais tias rov qab tuaj tos kuv mus nrog koj nyob hlob Du Xaus. Du Xaus thiaj tau nug hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim thiab tsam no koj nyob qhov twg. Thaum nug paub qhov chaw ntawd lawm thiaj li tau tawm mus nrhiav Xeem Ib tam sim ntawd. Nyob rau tsam no nkawd tau tuaj txog rau ntawm ib lub tsev haus cawv thiab Du Xaus tau nqis mus xauj txhua txhua lub ces kaum tsev thiab hu Xeem Ib. Thaum Xeem Ib hnov hais tias Xeem Ib tus hlob tau tuaj lawm, Xeem Ib thiaj li tau khiav tawm los. Tab sis lub qhov rooj raug xauv lawm, Du Xaus thiaj li tau muab lub qhov rais tsoo thiab coj Xeem Ib tawm los, ua rau Du Xaus xav yuam kev heev qhov uas tso Xeem Ib tuaj nyob li no. Nyob rau lub sij hawm no tus tswv khw kuj tau tawm los thiab nug hais tias nej yog leej twg. Du Xaus thiaj tau teb hais tias kuv yuav coj tus me nyuam no mus. Tab sis tus tswv khw tsis yeem vim nws tau siv nyiaj yuav Xeem Ib los, yog cia li yuav coj mus dab dab li no tsis tau. Du Xaus tau teb hais tias yog li ces kuv yuav nws toj, txawm tus nqi yuav siab npaum li cas los kuv yeej tsis xyeej li, tag kis mam li nqa nyiaj tuaj rau koj. Hnub tom qab Du Xaus thiaj tau muab Du Xaus lub tsheb coj mus muag txhawm rau qhov kom tau nyiaj los coj mus rau tus tswv khw ntawd. Tom qab ntawd thiaj tau coj Xeem Ib tuaj ntsib kws tshuaj. Kws kho mob tau hais tias caws me ntsis li no xwb kho tau kawg, tab sis yuav tau siv nyiaj me ntsis. Tab sis Du Xaus kuj tuaj yeem them vim tsis xav kom Xeem Ib lub ntsej muag cawv. Hnub tom qab Du Xaus tau coj Xeem Ib mus nrhiav tsev kawm ntawv, tab sis mas tsev kawm ntawv lawv tsis txais vim tias Xeem Ib tsis yog haiv neeg Kaus Lim thiab tseem yog cov neeg hla teb chaws tsis raug cai thiab, txawm yuav thov npaum li cas los tsev kawm lawv yeej tsis kam li. Tab sis tus xib fwb no tau qhia hais tias yog xav kom Xeem Ib tau kawm ntawv ces yuav tsum muab Xeem Ib los ua Du Xaus tus ntxhais xwb thiaj li yuav tuaj yeem kawm ntawv tau nyob rau lub teb chaws Kaus Lim no. Tom qab uas Xeem Ib hnov tag li no thiaj ua rau Xeem Ib hais tias tsis kawm ntawv lawm. Thaum nkawd rov qab los txog tom tsev, Xeem Ib yeej tsis kam nrog leej twg tham li. Tsheej Npe thiaj li tau nkag los thiab ntxias Xeem Ib hais tias tsuas yog dag ua txiv tub xwb yeej tsis ua cas li, thiab tsuas yog ua kom raug txoj cai xwb. Ho nyob li ntawd Xeem Ib nws ntshai tsam nws niam tsis pom zoo qhov uas yuav txais ib tug tswv nqi los txiv. Tsheej Npe tau hais rau Xeem Ib hais tias yog koj niam rov qab los kuv mam li ua tus hais txhua txhua yam rau koj niam kom koj niam nkag siab, kom tsis tas txhawj txog thiab ua rau Xeem Ib rov qab muaj txoj kev kaj siab los dua thiab zoo siab qhov yuav tau mus kawm ntawv. Ho nyob li ntawd nkawd ob leeg los kuj zoo siab nrog Xeem Ib kawg li thiab. Tom qab tab ntawd Du Xaus tau txais Xeem Is los ua nws tus me nyuam thiab saib xyuas Xeem Is zoo yam ib leej txiv. Txij hnub ntawd los Xeem Is thiaj li tau nrog luag tej kawm ntawv, ho nyob li ntawm tej zaub mov ces Xeem Is txiv yog tus ua rau Xeem Is nyob rau txhua txhua hnub. Xeem Is tau rau siab kawm ntawv heev li thiab tau nyeem ntawv nyob rau txhua txhua hnub. Ho nyob li ntawm Du Xaus ces tau saib xyuas Xeem Is los tas li. Txog thaum kawg Xeem Is kuj xeem tau 100 qhab nij puv nkaus, ua rau nkawd ob leeg zoo siab heev li. Lub sij hawm ntau xyoo tau dhau mus ua rau Xeem Is loj tiav hluas nkauj thiab txoj kev muaj peev xwm los yeej tsis lus li, xeem txhua txhua zaus yeej lab 100 tas li xwb thiab yeej tsis tau ua rau nkawd tag kev cia siab li. Nyob los muaj ib hnub lub sij hawm Xeem Is tab tom lawj ntawv, nws niam tau tuaj nyob nraum zoov tos nws thiab tab tom yuav mus ntsib nws, tab sis lub sij hawm no Du Xaus ho tuaj, nws niam thiaj li tau nkaum nyob deb deb ntsia nkawd xwb, ua rau nws niam kaj siab heev li vim hais tias muaj neeg tu nws tus me ntxhais puag thaum me me tuaj loj hlob tiav hluas nkauj thiab txiav txim siab lawm hais tias yuav tsis tuaj ntawm no ntxiv. Lub sij hawm dhau los tsis ntev ua rau Xeem Is tau mus kawm nyob rau hauv maj has lais. Nyob rau hnub no Xeem Is tau mus ua si thiab los tsev lig heev thiab ua rau Du Xaus tos tsis taus li thiab txhawj Xeem Is heev. Tab sis nyob tau ib pliag zoj kuj pom nws tus hluas nraug es nws los vim hais tias nws qaug cawv heev li lawm. Du Xaus pom li no thiaj ua rau Du Xaus tsis txaus siab thiab yuav los nrhiav teeb meem rau tus hluas no. Tab sis Tsheej Npe kuj tau los cheem Du Xaus cia, txog thaum kawg thiaj tau hu tus hluas no los nrog nkawd tham thiab ua rau nkawd paub lawm hais tias tus hluas no tab tom kawm ua ib tug kws kho mob thiab nws yuav kawm tiav nyob rau xyoo tom ntej. Nws niam nws txiv los kuj yog kws kho mob thiab, thiaj ua rau nkawd ob leeg xav tias tus hluas no nws phim rau Xeem Is lawm thiab nkawd thiaj tsis hais li cas, cia rau nkawd ob leeg sib tham mus ntxiv. Nyob rau lub sij hawm no Xeem Is niam tais thiaj tau hu tuaj hais rau Du Xaus hais tias Xeem Is niam mob hnyav heev thiab nws xav pom Xeem Is ua ib zaug zaum kawg ua ntej nws yuav tag lub neej txoj sia. Nyob rau hnub tom qab Du Xaus thiaj tau coj Xeem Is tuaj mus ntsib nws niam thiab hais rau Xeem Is hais tias tsis txhob hais dab tsi tsis zoo rau koj niam na, vim tias koj niam tab tom mob. Thaum nkawd tuaj txog niam tais thiaj tau tawm tuaj tos nkawd. Thaum niam tais pom tias nkawd tuaj lawm thiaj ua rau niam tais zoo siab heev thiab coj Xeem Is mus ntsib nws niam. Thaum Xeem Is tau mus pom nws niam, nkawd tau sib khawm thiab quaj yam zoo siab kawg nkaus. Du Xaus pom li no nws thiaj tau cia nkawd ob niam tub tau siv sij hawm nyob ua ke thiab nws tawm tuaj nyob nraum zoov. Nyob ib pliag Xeem Is thiaj tau tawm los thiab hais rau Du Xaus hais tias kuv niam xav nrog koj tham. Xeem Is niam tau hais tias kuv zoo siab heev qhov uas koj pab tu kuv tus me ntxhais puag thaum me me los loj tiav hluas nkauj, kuv yeej tsis paub yuav ua tsaug rau koj li cas thiab thov txim qhov kuv coj teeb meem los rau koj. Dhau ntawd los lawv sawv daws kuj tau siv sij hawm nyob ua ke ib hnub yam muaj kev sov siab kawg nkaus. Kaj ntug rau hnub tom qab nkawd ob leeg thiaj tau npaj thiab rov qab los mus rau teb chaws Kaus Lim, ua rau Xeem Is niam tu siab heev vim nws tsis muaj sij hawm nyob nrog Xeem Is kom ntau tshaj no, tsuas yog zaum saib duab thiab quaj ib leeg. Tom qab ntawd thiaj ua rau Xeem Is pom tau hais tias Du Xaus sab khau nws ntuag lawm. Nyob rau lub sij hawm Xeem Is sawv kawm ntawv, Xeem Is thiaj tau mus nrhiav hauj lwm ua txhawm rau qhov kom muaj nyiaj mus yuav ib sab khau rau nws txiv. Ho nyob li ntawd Du Xaus ces thiaj li tau mus raws nrhiav Xeem Is txiv uas yog leej txiv tiag tiag, tab sis nyob rau tam sim no nws tus mob kuj rov qab tau tshwm sim tuaj lawm. Tab sis kuj tsis ua cas rau nws pes tsawg, nws thiaj tau rov qab mus nrhiav Xeem Is txiv ntxiv. Thaum nws mus pom Xeem Is txiv thiaj ua rau nws poob siab hais tias yog vim li cas Xeem Is txiv ho rov qab mus muaj poj niam thiab me nyuam tshiab lawm. Los rau hnub tom qab Du Xaus thiaj tau txiav txim siab coj Xeem Is tuaj mus ntsib Xeem Is txiv uas yog leej txiv tiag tiag thiab tawm los nyob sab nraum zoov cia rau nkawd ob leeg sib tham yam ywj siab. Du Xaus thiaj tau rov qab los tsev thiab los zaum saib Xeem Is daim duab puag thaum Xeem Is tseem me me. Nyob rau thaum no Xeem Is tau hu los rau Du Xaus thiab hais rau Du Xaus tias kom mus tos nws thiab tseem muab Du Xaus hu ua txiv yog thawj thawj zaug. Ua ntej thaum Du Xaus yuav tawm mus tos Du Xaus tus ntxhais ntawd, Du Xaus kuj tau nqa lub them thaum Du Xaus tau yuav rau Xeem Is ntawd mus thiab. Du Xaus tsav tsheb tawm mus thiab tsav tsheb mus yam zoo siab kawg nkaus vim tias hnub no hnov Xeem Is hu nws ua tias txiv, tab sis yam nws xav tsis txog kuj tshwm sim los vim nws tus mob qhov muag daj tau rov qab tshwm sim los dua lawm, ua rau nws lub tsheb ntog tam sim ntawd. Ho nyob li ntawd Xeem Is ces tsis zaum tos nws txiv tas zog. Tab sis txij hnub ntawd los Du Xaus tau ploj mus yam tsis paub qab hau li, yeej tsis muaj leej twg pom li. Lub sij hawm twb dhau mus 10 xyoo. Nyob rau tam sim no Xeem Is twb rau cuag Xeem Is lub hom phiaj thiab dhau mus ua ib tug neeg zoo muaj koob nrov npe lawm. Nws tau dhau mus ua ib tug ntxhais txhais lus Suav rau tsoom fwv Kaus Lim. Nyob nyob los muaj ib hnub Tsheej Npe tau hu tuaj hais tias nrhiav pom Du Xaus lawm, vim nyob rau 10 lub xyoo dhau los nkawd yeej nrhiav Du Xaus los tas mus li. Nkawd tau mus rau tim tsev kho mob tab sis tus nkawd pom ho tsis yog Du Xaus, ua rau nkawd ob leeg tag txoj kev cia siab heev li. Nyob rau lub sij hawm uas nkawd tab tom los tsev ntawd ua rau Xeem Is xav tawm hais tias kom nkawd rov qab mus rau tim tsev tub ceev xwm. Xeem Is tau hais kom tub ceev xwm tshawb nrhiav lub npe hu hais tias Paj Xeem Npub uas yog Du Xaus lub npe puag thaum Du Xaus tseem me me Du Xaus siv kawm ntawv. Txog thaum kawg thiaj ua rau nkawd paub lawm hais tias Du Xaus nyob rau tim tsev laus, thiaj ua rau nkawd maj nroos mus rau tim tam sim ntawd. Thaum tuaj txog nkawd thiaj tau nug rau tus thawj coj hais tias puas muaj ib tug neeg lub npe hu ua Du Xaus nyob rau hauv no. Tus thawj coj tau teb rau nkawd hais tias muaj kawg, muaj ib tug 10 xyoo dhau los nws tau nto tsheb ua rau tsoo nws lub taub hau, tam sim no nws nco dab tsi tsis tau li lawm. Tus tub saib xyuas nyob rau hauv no thiaj tau coj nkawd ob leeg mus ntsib Du Xaus, thaj chaw ntawm no cuag nyob hauv nkuaj xwb. Thaum tus tub saib xyuas qhib qhov rooj nkawd nkag los thiaj tau pom hais tias nws yog Du Xaus tiag tiag. Thaum Tsheej Npe pom hais tias nws tus tij laug zoo li no thiaj ua rau nws tu siab heev. Tom qab ntawd Xeem Is tau los hais tias kuv yog koj tus me nyuam ne, koj puas nco tau kuv lawm? Tab sis Du Xaus yeej tsis teb dab tsi li vim tsam no nws nco tsis tau dab tsi li lawm. Tab sis nyob rau thaum no Du Xaus tau muab lub them puag thaum Xeem Is me me Du Xaus yuav rau Xeem Is ntawd thau los. Xeem Is pom li no thiaj ua rau Xeem Is xav tsis txog li hais tias Xeem Is txiv tseem khaws cia txog niaj hnub no thiab. Tom qab ntawd Xeem Is thiaj li tau muab sab khau uas Xeem Is yuav cia ntawd los kho rau Xeem Is txiv rau, thiaj tau tig mus pom ib daim ntawv uas Du Xaus muab ntsa rau ntawm nws plab hlaub. Xeem Is thiaj tau muab los saib, mam li ua rau Xeem Is paub hais tias Du Xaus uas yog Xeem Is txiv ntawd nws tau khaws txhua txhua npib txhua kis nyiaj cia txhawm rau qhov yuav pab rau Xeem Is lub neej lawm yav tom ntej. Tab sis ho los zoo li no, thaum no ua rau Xeem Is haj yam tu siab heev. Xeem Is tau thov txim, qhov hnub ntawd Xeem Is hu kom Xeem Is txiv tuaj tos. Thaum txog Xeem Is rooj tshoob, Xeem Is kuj tau coj Du Xaus uas yog Xeem Is txiv tuaj koom thiab, vim tam sim no Du Xaus nws twb rov qab pib nco txhua yam lawm. Tom qab ntawd Tsheej Npe, Du Xaus, Xeev His lawv peb leeg tau los thaij duab ua ke yam muaj kev xav siab tshaj plaws. Txog thaum kawg zaj yeeb yaj kiab no kuj tau los xaus li no lawm xwb, ua tsaug rau nej sawv daws uas saib thiab ua ntej uas koj yuav mus saib rau lwm zaj, yog koj pom tau tias kuv xab pos kuj raug koj siab thiab thov koj nias ib like ib share thiab caum kuv, kuv muaj lus ua koj tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.